Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê 20 zarokên sêwî yên ku bi rêgeza xwe Rûsî ne, ew radestî nûnera Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî kirin. Yên ku li Kampa Holê bi cih dibûn û radestkirina van zarokan bi rê ve çû li gorî wan protokolên resmî. طبعا نشكر روسيا الاتحادية والسيدة لاريسا. سوپاسی ڕووسیای فیدراڵ و خاتوو لاریسا دەکەین بۆ کارکردنی مرۆڤدۆستانەی کە هەستاوە پێی و بەرپرسیارێتی ئاستەنگەکانی لە ئەستۆ گرتووە بۆ وەرگرتنەوەی 20 منداڵ کە دایک و باوکیان لە دەست داوە لە چوارچێوەی پرۆتۆکۆڵێکی ڕەسمی لە نێوان هەردوولادا. رسمية بين الطرفين. Ji aliyê xwe ve nûnera Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî spasiya Rêveberiya Xweser kir li ser kar û xebata wê ji bo radestkirina van zarokan. Her wiha amaje bo yekê kir û got, Ew ê berdewam bin ta ku hemû zarokên Rûsî vegerînin cîh û warên wan. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мы скажем очень коротко. Большое спасибо всем. سوپاسی هەموو ئەوانە دەکەین کە هاوکارمان بوون لەم ئەرکە مرۆییە کە بریتییە لە گەڕاندنەوەی ئەو منداڵانە بۆ وڵاتانی خۆیان بە شێوەیەکی ئارام و پارێزراو. بەردەوامیش دەبین لە کارکردن لەگەڵ ئیدارەی خۆبەڕێوەبەری بۆ گەڕانەوەی دوایین منداڵی ڕووسی کە لە کەمپەکانی باکوور و خۆرهەڵاتی سووریادان. Продолжаться в том же русле, и все дети, которые смогут вернуться домой, будут благодарны. Piştî dawîkirina rêxistina DAIŞ'ê li Baxozê di 23 Avdara sala 2019 de bi deh hezaran malbatên çekdarên DAIŞ'ê li Kampa Holê bi cih bûn û ji 52 dewletên cîhanê bûn. Û ta roja îro 205 zarok û jinên yên ku bi rêgeza xwe Rûsî ne hatine radestkirin ji Komîsyona Mafê Zarokan ya Rûsî. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.